Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Me 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottí mozbuti doro doro zin aham añcthuán hóbor asé. Macállah. Dinottú dine hótornak foóñsor goi de duniyai, híanoré keéngorí añára manage gorí zindigiyán hótom gorí hoddé cis híanoré. Foila cúrute kissú Rohingyaye NUG government loiyóre hotá hoiyé. NUG government loiyóre hotá hoiyé de hítara ki hoiyé de yían honókkan hítarar loi de hotá hoiyé sobut sára, honó sobut sára, tará saádde koum decóittalla ham goré fán gorér mogor hítara zargói hoçé personalot. Tará gorér ham gorér hoçé decóittalla en hoiyóre. Kissú manúic taráttu supporter ó asé. Decóittalla ham goródde support goijjá. Ezzon, duizon, fañszon, doczon de táke gail doinna. Kissú manúic taráttu supporter ó asé. Baade no tará híinoré loiyóre faida goré duwa. Híinoré loi faida goré de, híinor zoriya kiccú ham ó. Doóñr doóñr zagat mazé zodi suini goijjá táile, Rohingyar mamala iín loi doóñr doóñr zagat mazé zodi hát goijjá táile, acá zaba táile, kiccú amodoni bare. Hás gorí Yurop, Amerikar dec iínor mazé kiccú amodoni bare. Hé hísabor uore zeto dhoóñr zagat mazé át rakí fare, eto faida. Toi baki kissú maincé tará loi át goijjé, mogor honókkan esbat sára. Kiyá? Ítarar koum udda Borma koume bafedde. Borma koumer sairó dahotte asé de ítara bafedde. Añára te ehón Rohingyare zodi naingen sá diyum en hoiyum. Aung San Suu Kyi aiyóre zodi no dekíya. Añára Rohingyare ehón tairen sá diyum en hoiyum. Aung San Suu Kyi aiyóre zodi no dekíya. Endila dibo de hían Rohingya ziíne hotá hoibó, híine, híinottí document ki de asé? Híinottí esbat ki asé? Ziíne NUG government loiyóre hotá hoór, hotá hoódde manúic híinottí ya maiyafuainde houk, ya morotfuainde houk, zará hoór eriya, hoódde asé nam no hoir. Hítarattú document ki asé? Rohingyare de esbat loi di faribó, document loi di faribó. Mani, tairon sá loi di faribó, naingen sá loi di faribó. Aung San Suu Kyi aile cis iyanore kobul goríbo diya. Abar endila document nai de óile Rohingya ókkol onora fusár gorí só tarattú. Ya hailla foru 10 din baade, 20 din baade, de 5 din baade statement ókkol nelaibó. Agotte NUG government e nelaibó, hítara zaiyóre agagura fúnaibó duwa. NUG government e nelaibó, híinore ítara share goríbo de. Meeting or mazé añára accílam, attend goijjílam, en hoibó de. To accíl no accíl yián aiyér de no. Tuáñra ye hoddúr guarantee di faribá koumore? Tuáñra diba né? Borma sorkare no dile tuáñra diba né? Naki yai kepra dibolla, hambiliya tumbilo, tumbiliya cúrdo, Bormaye marer dore goríyore, tuáñrao mari dibolla kucíc goródde no hono. Ar endila kiccú onora tarattú fusár goríba, óite fare 5 din baade nelaibó statement. Hotá hoiyé de hínor babote óite fare 10 din baade nelaibó. NUG government e age nelaibó, toi ítara video tidiu nelaibó. Kucíc goró. Chance pe dance. Arekkán óiye de ki, Mint Emruni hoódde ziyán niki Ceng elakar mazé híyanot 50 zon foijjonto manúic gáil óiye en hoór. Aró tin zon manúic moijjé en hoór. Bumbari goijjé de helicopter plane loiyóre en hoór. Tara kessú zaga taga dohól goijjé en hoór bagi ókkole. Toi manúic gáil óiye de hín dohól goijjé de híyanolla buliyóre, héçe zaiyóre bumbari goijjé de, plane loiyóre, helicopter loiyóre en hoór. Héçe zin manúic kessú gáil óiye, manúic hín murafera morer en hoór de diya. Murafera morer Ceng mazé Haka hoódde yíanoto, dui zone de asé duk faiyé. Hakar mazé dui zone duk faiyé, ezzon de asé moijjé, héçe gura fuain duk faiyé duwa. ezzon moijjé, duizon duk faiyé hoódde, eçe gura fuain moijjé, duk faiyé en hoódde kiyólla. Dhoóñr manúic ziín asé, íinoré ziyól miyól dibo buliyóre ítara mura guli roiyé, duk faiyé dé dhoóñr manúic asé. Toi mura guli roiyé, eçe dabai ocúd gorér. Toi ítarar hotá mozin hoóidde, ín eçe góttu ainní de no, fottí midhiyawala taráttu, uitattu uite, ítattu uite loiyóre hoóde. Hás Guijjat mazé manúic bicí te ezzon duizon táa de. Mamela óde yó mazé. Taráttu evidence hásil gorí maincé hoóde. Tóile UNICEF or ziín dai dhoóñr ókkol asé, UNICEF ólaye hoódde ki, añára tuáñrare zobordos goríyore mana gorír, gura fuaindor sorkar zibá asé UNICEF buli hoó, híbaye de asé gura fuainno duk fafán, tuáñra maramari ki do no do, maincór gura fuaindor uore nuksan no óiye fán engor. Lekin híyat mana goredde Folostinor mazé só gura fuain maredde Israili. Ítarattú honó toiyari honó nái de, étalla eto bosór duk fadde. Hon tarattí Folostini ókkolottí fóuj uddá nái. Hétolla eto bosór duk fadde. Israile de mozbuti toiyari loi raikké, ítarattú kessú nái. De ziyántu fare yíantu fattór mare de. Point tha foribó. Point hoilé añárattú ekkán target tha foribó de ki, point loiyóre target loi bec kom. Añçiya loiyóre de hamor gura loi bec kom. Añçiya goríba de yían loi gurat zaiyóre zafán kucíc goríba de yían loi. Tóile ze maincóttu niki point nái, target nái, e manúic hín nakam. Manúic hín ki? Nakam. Bái bái tákibo de manúic hín. Faro de héddur zudi mumikká zodde óile óite fare, tuñí buzdil no boinno. Buzdil bonoinna fiçóttu asé. Buzdil bonoinna, buzdil tuáñre, tuáñr fiçótti manúic ókkol aiyér tuáñre de asé sóulibolla, osíbolla, duibolla, dóribolla. Lekin tuñí age barat táko. No, hoddúr zaiyóre zai nizam mari boi táko de óile yían tuáñlla nuksan. Tuñí buzdil ói giyó goi de. Tuñí ar ham no goríba, buzdil. Toi yíaiyó de asé target sára, point sára honó uggúa maincé ham gorí no fare, Falastin hoóde hítarattí point nái. Target nái. Añára ítarare mariyóre hótom gorí felaiyum de, éin lekka kessú cis nái. Añára zaga yián loiyum de mariyóre hótom goríyore, éin lekka kessú cis nái, kessú hásil no goré. Yián ciyór hotá, onora buzá foribó cis ín, añárar decót ódde hétalla, añárar uore ódde hétalla. Rohingyar koum uçé point deháibo de hottór, duniyaiye sóli no fare de ettór. Target goríbo de hottór, fiyaijja fán. Beci dhoóñr dhoóñr target goríbo, hásil goríbo de fiyaijja fán. Sunni córa hudda no. Te endilla cis hín loiyóre añára yage zai no fari. Bormare abbar óde asé, dheñkek goríyore aré yó goijjé 16 zonoré. Kanada, Amerika, Uróppa, British, ei sób hozzon hokkán dhoóñr dhoóñr dece, ede asé aré yó goijjé, sai ana cókkolor manúic ziín asé, ehónor manúic ziín sorkargiri gorér héçe bútotti, toi 16 zonor ede asé aré yó goijjé en hoóra. Toi dimokresire laina no gorór, tuáñra dimokresire báñgi felor hoódde hétalla buliyóre tuáñrare aré yó goijjé de en hoódde. Toi héçe uore, ede asé, bengor zimmadari asé de hítu udda. Rohingya komicon ó aró ítarar e levelor dai dhoóñr manúicor military hozzon asé, 16 zon mot. Ítarar yó, ítarar fúte ziyór udda. Ítarar fuain sáindottí Europe, America kessú táile business or gairat híin ó kobza gorí felaibó. Go honikiyóre eçe deikké dóibo, dahá diyé dóibo, hétalla buliyóre ítara yián aré yó goríyóre uitarare dóri felaibólla ari héndilla. Kiyá bátiyare futiyare dei no fare en hoódde, bafe óre burai gorér, bura maincór fua giyé eçe táite ongo ítara lagai dibo. Dá lagai di felaile mottor, uitarare aré yó gorá fore agottí, tarar fuain sáindor nam ó lekí diyóre, ítarare dóri fela fore ítara. Miskin banai fela fore. Rohingya ókkole aiyédde bosór ibár mazé hána fina loi duk faibo de hétalla 950 miliyon tiañ laibo, 940 miliyon tiañ, de asé dholar Laibó Filibuk Randiye de asé hoiyé duniyaire, duniyaire hoiyé de hoiyé, héçe korib de asé tara 2000 aní maincóre héçe tara habos ciçí bottor di feçáiye, donation olla, mani hórat olla, modot olla. Te 50 than aní decót di feçáiye. Zin Arob dec asé, héndilla bútore 50 than dec óile yáttu aró bec hoçé óibo. Te Filibuk Randiye de asé, cis yiánore buzáiye. Bormar ziyán niki ehón mamela soler, Bormar mazé ki mamela soler de hoilé, búçor mamela loiyóre military dóri felai diye netiya. Senguri felai de mamela inor uore Bormaye, mamela inor uore Bormar loiyóre manúic ikká zub de beci giyé de, hétolla Rohingyar muúmikká hálot beci hóraf dahá zar en hoddé. Rohingyar hálot hóraf dahá zar, Rohingya 10 lak no foijjonto Rohingya de asé, asé de yar baade de asé, decó, ei añárar elakar decór tháriyo sóola foribó. Théng ekkán tulí di raikké de. Rohingyar fiçe uore, Rohingyar gán Rohingya ne, Rohingya ek théng ne, baade arekkán tulí di raikké, ata hañsé manúic asé de hínor uore racén diya goré. Te zettót de, te tará yó hoódde ki, añára gas gusala haçi háitam de, tuáñra manúic bou giyó goi, añára hontí háiyum, añáráre racén do. Dile sorkare der bái, añáráttu ki zar? Eto beci gura uzu kiyal goille nize sukó cóñço ói zagói. Hétolla tará fouk, osubida nai. Tóile hoódde muúntu zaiyóre manúice duk faibó falla, duniya ola ókkole obekéla goille. Toi yíanoré kiyal goró, obekéla nogoijjó. Añára uggúa Rohingyalla 2 dholar hóssa gorídde. Onorá ti e antase thiañ magidde. Uggúa Rohingyalla dine 2 dholar hóssa gorídde, onoráttu hé antase thiañ magidde. Modot magidde. Yara tui yó hísab loi asé óto de. Mogor hóssa gorí féle. Baáñte, baáñte goré de, baáñte loiyóre hóssa goré de eriba. Direct thiañ zodi ek bunda óile, baáñte, indirect thiañ baró bunda ói zagói. Tui iba uikká zagói ne, uba 2 dholar buli hoi hísabot tuli dibo. Yar bade Indiyar mazé gozzob fori de Rohingyar loiyóre burai goitte, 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 Indiyar mazé de asé, Allar mazé. Basai rakók bas, insaniyotore gair koume ebadot buli táijje, lekin ebadot hoóde yián sirif Allaye, Allah, Allah, Allaye hoóde ki añáre goró ebadot, añáre ebadot goró. Oinno gair koum zin asé hoóde, hoóde ki insaniyotore ebadot buli buzé, hotálla hoóde insaniyot loiyóre duniyait táikke de en hoór kiccú no, misá hotá. Te en hoilé Indiyar mazé Gujarator mazé 160 kilomitar báinge, tuán uggúa maijjé de híbar mazé 160 kilomitar báinge, 10-12 zon aní manúic moijjé en hoór, ar korona biyaram mazé aijja 4200 moijjé. En hoór, aró hoto 4000 hospital no deké, lis no fa, midiyar muúntu no foré. 4200 moijjé en hoór, ar 2,20,000 maincótti korona óiye en hoór aijja. Toi e hálot bana power, power, power hoóde cis yián, Allattú ibár power kiyé nai. Lekin cis yián buzí fara foribó de ki Allar azab dhoóñrottú ibár dhoóñr óit fare, cóñrottú ibár cóñr óit fare. Allar azab tuáñlla háilla gáiya aibó, añálla háilla gáiya aibó, duniyai thíyalla aibó. Allah zar loi razi asé, hítare basai felaibó, Allah zar loi razi nai, hítare dóngco gorí felaibó. Basibólla kucíc goró, hoyat mot hodin Allar átot, lekin azab hodin beci dhoóñr, Allar azab óile hondilla óit fare hon zani. Amerikar empire hoódde uggúa komiti. Duniyar mazé búçor mamalare sek goré de duwá komiti asé dhoóñr dhoóñr, éçe bútore ibáye buli hoóra. Empire hoódde ibáye komiti, ibáye en hoór. Baki bútoror detail beci lamba. Duniyaye duwá komiti sunzek gorí raikké de, laisen diyóre, kintu ibáye empire hoódde ibáye de asé, ki hoódde? Hoódde Bormar mazé ziyán niki anare kub gorí felaiyé military. Hóde yían hítara power estemal goijjé dé. Hóde éçe mazé 10 lak anik bút hóde suri óiye en hoiyóre zibá niki elzam lagaiyé, íbar hono evidence attu atta kiccú nai military ttú, añára zeddur foijjonto átaiyóre lob faiyé en hoór komiti bái. Íba ítararé onnai goijjé dé en hoór. Hotá híba mozé ene uggúa hísab goríyoré sailé, íba uggúa dhoóñr komiti dé étalla ba. Duwár bútore uggúa, uggúa íbaye hoódde eriya. Toi sai ana cóñokkol ehón zará niki konsi káikor ana cóñokkol Min Aung Hlaing zará asé, ítara onnai goijjé dé en hoóra. Tóile oinnai goijjé dé yíanoré niyair fotót loi zaibólla kucíc gorér. Saiyó. Oinnai goijjé dé yíanoré niyair fotót loi zaibólla. Ar NLD hoódde hítara yó niyair fotót zaibólla. Honnót? Hítarar furan kursít, furan siçot zaibólla. Mane, toi hítara yó héçe zaibólla kucíc gorédde. Ziyán niki uggúa decóitta fulic korib 7-8 házar uiththé buli hoór, ehón ehón hoódde ki añáratta 8 házar fulic óiye. Sorkar din bodin dhoóñr ói zargói ítara. Decór bútore pit óiye, decóittar fulic hoódde ibá eriya. Toi militeri ibá din bodin zotó dhoóñr ói zargói, toi dhoóñr ódde mamala híbare gom gorí hísab gorí óre zodi sailé, híba NUG e banaró héndilla ó lage, NUG r mata hátot noó fán héen ó lage. NUG e banar de héndilla ó lage, mata hátot noó fán héen ó lage. Uitarár hotá mozin sailé, decóittar fulicor gom song ziín asé, íinor hotá mozin sailé ítara banar de noó. NUG e banar de noó. Tará gín tará banar de dimokresi aníbolla decót. Lekin ítara decóittar bútore yó dil ói giyói de, zani giyói de ki, asté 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 zani zargói de ki, hode, NLD r mazé dimokresi nái de yían taráttu yó zana óiye. Hé hísabor uore dhodhor, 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 dhodhor gorí lorer. Gura maincór dhal lore fán. Kiccú kiccú Moge de oñror hoilla háiye fán dórforar. Kuñire zodi oñror hoilla há, bicí deri fán no táke. Oñror hoilla hono saithénga januare háile deri no tíya. Hár fóñti fóñti dórforaiyóre héddurot bicí deri fán no morode. Toi yíaiyó kissú Moge hé halotor uore íba zettór zure zure boni aiyér, NUG government, na, decóittar fulic zibá zure zure boni aiyér CDM or íba, tóile ítara direct democracy tuwai sar hísabe direct democracy en hoilé, uzu democracy en hoilé, híbar mazé bekkínor freedom asé, bekkínor nationality asé, bekkínor ekkuwari asé, yián Moge no sa. Mog hoóde ziín decót mazé añára loi mimilak gorí age táikkil manúic híin no, híine, híinottú ódode milmilap gorí táito mon no saá de honnúa, ar noksa ókkol asé eçé. Ar noksa hoilé dóro na, Dhaktor Remo, tóile Sumiya Razali, MP boinné de ziín ehón iín eriya. Dhaktor Remo hoilé, Dhaktor Remor bái uggúa Bangladecór mazé dhoóñr singer Bandorbon. Sumiya Razalin hoódde híba uggúa íbar beça, uggúa Bandorbonor mazé, Bangladecór mazé dhoóñr fottrikar sadang zamma, hóbor gúa hóbor leké de. Tana cók asé íbattú hóbor leké de Sumiya Razalin gánir, de asé, zamaittú. Ítara bekkín Bangladecór. Sumiya Razalin gáni cóo. Dó Kainsu Wi hoódde íbayó. Iín óilde Bangladecór. Borical, Moipur, Bagorat, Muckalir, híkka. Toi ítara no saá de ki, ítara no saá de ki decóitta, de asé, Rohingya koum iíne hók fok. Hók faile añáráttu homi zaibogói, ítara yían buzédde. Añáráttu homi zaibogói. Etolla añára ítarare hók no di, zodi tarare gulam banai rai faridde óile, añárálla big point en hoódde. Kucíc goré tarar fet hoñrani oñror hoilla hoiye bani. Amerika iye de asé, Amerikar Joe Biden sorkar, Joe Biden nize baze Netanyahu hoódde, Netanyahu hoódde Israelor raza. Israelor raza loiyóre Joe Bidene tinbar hotá hoiyé enkor. Tinbar hotá hoiyé, hotá hoónor baade juab suab juab táileyó tará bútor gúa asé. Tóile Antony Blinken hoódde nai enkare uenji ze asé, te hoitó saádde ki tarár dec, tarátte sólibollai ki asé? Akkuáñre asé, tarár dec tará sólibo. Antony Blinkene tarátti dec hoçé faiyé, Israele dec hoçé faiyé, Israelottú dec nai. Kiyá? Israelottú dec nai, iín Allar laánot foijjá koum. Hítarar namor uore nobi aiccé. Israelor namor uore nobi aiccé, nobi asé, koum asé, kitab asé. Israel ókkolor uore, Israel ókkolor mottí kitab asé. Toi hé koum íbar uore Allar gozob, Allar azab óiye dé. En hoilé barik koum, Kitab ola koum hoilé barik koum, lekin Allar azab aigiyói de tarár uore. Tóile Antony Blinkene hoódde ki, hoódde manúic zodi no moilleyó tarár dec taráttu sóola foribó, tarár dec taráttu sóola foille ki óit fare? Mani ki, tuiyó tor dec sóolibálla bóliyore tuiyó taráre hámla gore eneri. Joe Bidene tinbar telifónot hotá hoiyé dé eçé, ki hoiyé yíanor rezalt no nele, bas ene hotá hoiyé dé. Antony Blinkene na Ukrainor wonjiye dairek hoi felaiyé dé ki, tarár dec taráttu sóolibálla hók asé. Tóile 12 zon taráttu manúic moijjé enkor, 180 zon foijjonto Filistini moijjé enkor. Filistinottí fuainna de morodde, fuain edde target hóde cis yían taráttu nái, fuain target cis nái. Toi hoón edde añára Rohingya hotát mazé ekkán bosón asé, hoón, arekkán ki hotá ekkán hoó ya. Diyam feri en hoddúa, ekkán hoón ni bóle arekkán ki hoó. Hóraf mikká de no hoiddire, diniyam feri de ítarattú. Toi engoitte engoitte átottú dec giyói de hoi udda no fare, homse hom añára de 2017 tóliyó, 2012 tóliyó seti faijjé Allar mazé añáráre ekkán giya diyé. Ítara híya udda seti no fare, sak gorí ítara dóngco gorí felai faijjé ítarare. Seton ói no fare. Tóile hétolla hítara yó marer. Israilor Iron Dome hoódde zibá asé, Iron Dome hoódde zibá asé, ibá mazé fak sak kiccú nái. Ibá betherir pawar loiyóre uor mikká uçé de. Ibá becittí 50 kilomitar báñge de. Siti siti buá garai ze Iron Dome hoódde ibá, tóile híba óilde ki gari ekkán loi aniyóre buá garai ze kissú, ar kissú ene de asé, meçit buá garai ze, uottí zodi buma aiyóre 50 kilomitar bútore gólile, toi ibáye zaiyóre de asé, dhác gorí mariyóre attack goré de. Baáttu uggúa bumaiyé de híballa, homor mazé fañssúa Iron Dome hoódde, fañssúa sairgúa dullotá fúrai zagói, neri zagói. Óite fare, ek baccúr mazé 20úa asé, lamba lamba, lamba lamba dhoóñr dhoóñr, ek baccúr mazé 20úa, 20úa asé. Suañ dhul fán baccú íba. Tóile en hoilé íba marilé, íbattú otometik neeliyóre zaiyóre ubáre attack goré dé. Lekin ziín Hamas hoódde hítara marer, oinno oinno fath ókkol ziín asé hítara ziín marer, 150 kilomitar báñge dé. 150 kilomitar duñre dure za. Toi 150 kilomitar duñre dure zeto za, híbar tez beci. Toi Israilor íba 50 kilomitar, 60 kilomitar zade hé durot. Uor mikká uçé de durot. Toi íba tez de hétolla uggúa lon no faile ar uggúa, ar uggúa lon no faile ar uggúa zaiyóre fúçaibálla bóli kucíc goré de eriya. Toi uggúalla bóli sairgúa mazé neeli zagói. Toi beci nuksan óiye. Doulot beci nuksan óiye. Kessú Jazira ola, dhoóñr dhoóñr media ola ye híinoré kontrol gorí raikké de, hétolla Jazirar ofis uddá fúçai di félaiye. Ofis foijjonto fúçai di félaiye. No raké. Toi baki ya beci hamla gorér, maramari gorér Filostinor mazé. Maredde. Itará de mari no farer, itarattu point nai de, target nai de, goille ki gorí faribó? Kiniyóre hotiyar estemal gorí faribá, alor dalor bát noóile. Israile bum mari, itarar bondukor karkána uddá báñgi diye enkor, iín itarar giyattu hoódde, Israili frontottu hoódde, Israili telebicónottu, senelottu hoódde. Toi itara íba zuraite zuraite aró deri laibó, karkána íba zuraite zuraite. Mogor Iron Dome hoódde íba Filostinottú nai. Ar Israile ki raikké? Laser raikké, átor laser, áte mare de. Laseror zoriye íba zodi hañsé aile laseror zoriye fúçai felai fare. Cis íba zodi meçit forile dhum, dhoóñr abas ónor zoriya bilding wagaira báñgi zagói de. Zodi se uore fúçai fare de óile abas íba háwar uore ói zagói de, hétolla kiccú nuksan ó, oddúr no, zeddúr meçit forile nuksan ó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.